بونجور تو الموند، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله كما العاده غادي نشوفوا واحد الدرس جديد، une nouvelle leçon. Il s'agit du présent de l'impératif. دائما احنا في لا كونجوغيزون. دونك اليوم غادي نهتموا بهذا الدرس جيدا باش تفهموه مزيان. هذا لو بريزون دو لامبيراتيف. شنو هو بعدا؟ شنو هو لو بريزون دو لامبيراتيف وكيفاش ممكن نصرفوا لي 3 جروب دو فيرب au présent de l'impératif. هادشي اللي غادي نشوفو sur votre chaîne اللي هي Soyez cultivés مع رمضان. دونك ما تنساوش كما العاده الا كنتو ضياف جداد انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. ثم اذا كان عندكم تساؤلات او ملاحظات او مطالب فممكن انكم تعلقوا اسفل الفيديو كما العاده. مرحبا بكم في القناه كما العاده دائما ومع دروس جديده بسيطه، وان شاء الله بالتتبع ديالكم لهذه القناه ممكن انكم تمكنوا من القواعد ديال اللغه الفرنسيه، فتابعوني باش تفهموا الدرس جيدا. دونك لو بريزون دو لامبيراتيف، لو بريزون كما كنا ديجا شفنا في الدروس الاولى انه هو الحاضر، هو الحاضر. دونك لامبيراتيف سي كوا؟ لامبيراتيف هو شي حاجه ديال الامر. دونك il donne un ordre، دونك يعطينا امر. دونك هنايا غادي نستعملوا فقط لي برونون بيرسونيل ديال لوردر. شنو هما لي برونون بيرسونيل اللي كنعطيو فيهم الامر؟ فكما في اللغه العربيه كذلك في اللغه الفرنسيه لي برونون بيرسونيل اللي كنستعملوه في لامبيراتيف كاين 3. دونك شنو هما هاد لي 3؟ كاين اولا تو. دونك هنايا الامر كنامرو انت ولا انت. هنا في الفرنسيه ما كاينش الفرق بيناتهم بين انت ولا انت، يعني تو. وكاين نو، نحن، يعني كنامروا انفسنا. كاين نو وكاين فو. دونك هنا 3 ديال لي برونون بيرسونيل اللي كنستعملوا في لو بريزون دو لامبيراتيف. عقلوا عليهم. دونك بروميير بيرسون دو سينغوليير، بروميير بيرسون دو بلوريال اي دوزيام بيرسون دو بلوريال فقط. دونك هنايا غادي نستعملوا في لي 3 جروب دو فيرب كاع جميع ديك القواعد اللي شفنا في لو بريزون. سي تو سامبلومون غادي نستعملوا لو بريزون. دونك باغ اكزومبل لي فيرب دو بروميير جروب اللي دائما غادي نرجعوا له، غادي نقولوا لي فيرب دو بروميير جروب كي سو تيرمين بار او ار. دونك اللي كيتسالوا ب او ار سو سون دي فيرب دو بروميير جروب. باغ اكزومبل نعطيو ان اكزومبل، مثلا rechercher. Donc rechercher. Donc rechercher, elle se termine par ER, donc c'est un verbe de premier groupe. Donc la terminaison il ne change pas. ما كتغير شيء في le présent de l'impératif بحال le présent. Donc tu باش كيتسالى دونك غادي كما عطيتكم في القاعده كنزولوا ER. دونك كنكتبوا recherche، tu recherches. دونك باش كتسالى tu كنا شفنا هذا الشيء في لي فيرب دو بروميير جروب او بريزون كيتسالى اس. كذلك هنايا كنكتبوا recherche دائما كنزولوا ار. باش كتسالى لو كتسالى او ان اس. vous كذلك لا ميم شوز، نفس القاعده كنكتبوا recherche كنزولوا ار كتسالى او زد. دونك باش نقراوهم tu recherches. دونك كنأمرك انك تبحث tu recherches. nous recherchons. D'accord? Nous recherchons. Vous recherchez. Donc c'est tout simplement هذا هو le présent de l'impératif ديال les verbes de premier groupe. غادي ندوزو دابا le présent de l'impératif ديال les verbes de deuxième groupe. تبعوا معايا. Donc on passe maintenant au verbe de deuxième groupe, les verbes de deuxième groupe. Alors elles se terminent par quoi? Les verbes de deuxième groupe se terminent par IR. Donc par exemple le verbe choisir. Le verbe choisir. Donc choisir, il se termine par IR. Donc là c'est un verbe de deuxième groupe. Le verbe de deuxième groupe باش كيتسالى. دونك لا ميم شوز بالنسبه لكاع لي فيرب دو دوزيام كامل. حنا غير كنعطيو هنا ان اكزومبل، كنعطيو واحد المثال. دونك دائما لي برونون بيرسونيل ديال لو بريزون دو لامبيراتيف كاين tu، nous و vous. دونك هنايا كنزولو اي ار وكنكتبو
le reste. Donc choix. Donc tu choisis. Donc elle se termine par IS. Là, les verbes de deuxième groupe. Je choisis, tu choisis, c'est IS. Nous, donc nous choisissons. Nous choisissons. Donc ISSONS. Donc les vidéos les les verbes de deuxième groupe au présent. On passe maintenant au deuxième pronom personnel du pluriel et vous, la même chose avec vous. Choix, donc choisissez. Donc ISSZ. Donc tu choisis, اختار. Donc un amour. Nous choisissons. لنختار. Vous choisissez. اختاروا. يعني كان أمركم أنتم. Vous choisissez. Donc tu choisis, nous choisissons, vous choisissez. Donc on passe maintenant au verbe de troisième groupe. Les trois exemples ou quatre exemples. Les verbes de troisième groupe ce sont des verbes irréguliers. La conjugaison ديالهم التصريف ديالهم ما كينطبقش على جميع الافعال ديال التروازيام جروب. كل فيرب والحاله ديالو. دونك سو سون دي فيرب irréguliers غير منتظمه. غادي نحاولوا نعالجوا واحد 3 ولا 4 ديال الانواع. دونك تبعوا معايا ومن بعد نديروا بتيت اكزرسيس. Donc voilà, on va donner 4 exemples des verbes de troisième groupe. Le verbe vouloir, le verbe faire, le verbe aller, le verbe prendre. Le verbe aller, il se termine par ER, il s'agit d'un verbe de troisième groupe. C'est un verbe irrégulier, la conjugaison. Donc vouloir, يريد, faire, يقوم, aller, يذهب, prendre, يأخذ. Donc deuxième pronom personnel du singulier, première personne pronom personnel du pluriel et deuxième pronom personnel du pluriel. Les pronoms personnels qui le présent de l'impératif. Donc il y a le verbe vouloir. Donc tu, je. Donc le verbe vouloir, quand je veux, il se termine par X. Tu veux, c'est la même chose. Donc tu veux, qu'est-ce que là? X. Donc tu veux. Donc les verbes de troisième groupe, ce sont des verbes irréguliers. فالإنسان باش يدركهم كيخصو يحفظهم ضروري وإلا الاستعمال ديالهم في دي فراز دي زيكزامبل هكا كيبقاو في العقل. دونك نو هنايا كنرجعو تقريبا للاصل ديال لو فيرب كنكتبو نو فولون نحن نريد. دونك vous voulez دونك هنايا ما عندناش مشكل لانه كترجع للحاله ديال le verbe تقريبا. On passe maintenant au deuxième exemple. هنايا ندوزو للمثال الثاني le verbe faire. Donc je fais, tu fais. Donc هنايا donc AIS elle se termine par S à la fin. Nous faisons. Donc دائما كنرجعو le présent ديال les verbes de troisième groupe. Nous faisons. Vous, هنايا كاين petit changement. Vous faites كيتسالى بES. Donc هنايا tu fais, nous faisons, vous faites. نمشيو دابا le verbe aller. Donc le verbe aller. Donc je vais, tu vas. Donc tu vas. Donc هنايا مثلا دابا امرك نقول لك va à l'école. اذهب الى المدرسه. va à l'école. tu. Donc امرك انت. nous allons. هنايا كنرجعوا للاصل ديال لو فيرب. Donc nous allons. Donc ونمشيو دابا pronom personnel vous allez. Donc vous allez. Donc il se termine par EZ.
Donc, on a dernier exemple, le verbe prendre. Donc, je prends, tu prends. Donc, on a prends. Donc, c'est là, DS. Tu prends. Vous, ou là, nous prenez. Ou là, nous prenons. Donc, nous prenons. D'accord? Nous prenons. Vous prenez. Vous prenez. Donc, هنايا كما كتلاحظوا كما كتشوفوا la terminaison ديال les verbes que ça soit premier ou le deuxième ou le troisième groupe le présent de l'impératif c'est la même chose. La terminaison ديالهم هما la terminaison ديال le présent. صغير فقط la différence الفرق بيناتهم هو هنايا كنستعملوا فقط tu nous vous في الامر. Donc l'impératif كنستعملوا فقط هاد les trois pronoms personnels. Donc le verbe vouloir, tu veux, nous voulons, vous voulez. Le verbe faire, tu fais, nous faisons, vous faites. Le verbe aller, tu vas, nous allons, vous allez. Le verbe prendre, tu prends, nous prenons, vous prenez. Donc يعني كيحتاجوا الحفاظة ou l'utilisation des exemples باش هكا كيبقاو في الراسخ. Donc l'exercice ديالنا je souligne le présent de l'impératif. هنايا عطاونا trois phrases. Première phrase, deuxième phrase, troisième phrase. Première phrase, je cherche mon livre. Je cherche mon livre. Deuxième phrase, tu poses la question. Tu poses la question. Troisième phrase, vous utilisez le dictionnaire. Donc vous utilisez le dictionnaire. Donc je souligne le présent de l'impératif. يعني نسطروا على الحاضر ديال الامر في الحاضر. Donc je donc واش ممكن نامروا انفسنا c'est impossible. Donc ما يمكنش نستعملوا le pronom personnel je premier pronom personnel du singulier. Donc tu poses la question. Tu poses la question. يعني كنامرك انك تطرح سؤال. Donc هنايا استعملنا point d'exclamation لأنه il s'agit d'une phrase impérative. Donc هنايا غادي نسطروا le verbe poser. C'est un verbe de premier groupe. هنايا vous utilisez le dictionnaire. Vous utilisez le dictionnaire. استعمل يعني المنجد. استعمل المنجد. Donc هنايا le verbe où est le verbe هنايا le verbe utiliser c'est un verbe de premier groupe. Donc c'est un verbe qui est conjugué dans le présent de l'impératif. Et voilà, c'est un petit exercice simple. Donc كنتمنى ينال هذا الفيديو اعجاب ديالكم والى حصه قادمه بحول الله. وإلا كانت شي تساؤلات او ملاحظات فكما العاده فالقناه قناتكم ممكن انكم تضعوا تعليقات اسفل الفيديو. ومرحبا بكم وبالتوفيق.